voglio manciatevi scuola a questa età pazzia ancora io devo portare l'occhio alla parito tanta scema era a qui parito scema è bello facciamo ancora queste cose a questa età attenzione facendo parola Udari dimmi una cosa ma tu sei scema a qui o no secondo te io sono scema io sono scema guarda che sono un intelligente sai perché dicevo a questa mamma che io a un anno camminavo già da solo Udari tu sei il caffone e sei pure scema tu hai un anno camminavo su io a cinque anni mi faceva portare ancora pranzi